Дика балийта. Бежан мо ца йо, чечен вогӀу. Чечен вогӀу. Россия вайгара независимость от Чечни ехаш, гӀажгажир. Адам пайхамар кху лаьцна верчарна дӀа ца гайтина хӀуманаш кхуьйту, сурташ кхуьйтуш доху. Вай, тамашийна. Будённовский дӀабахана. Шаьш барт бина. Цхьаъ гӀазоте вахча, инзар вала, тамаш вахана дац. Кхо ошар кхетта вахча дац. Амма кху 100 стаг ошар кхетта, бала дӀабахара дай. Шаьш бала дӀабахара, и хьагайтара, дерриг дуьне дӀагайтара, тамашийна. Шо йинарг вотур ву вай, и кӀелхьарваккха къовсур дац аьлла барт. Ши кӀант чо йина цига кӀелвисина. ТӀаьххьара патрон шайга дӀабаллалц иза а дийцина, цхьа гранат шайна а йитина. Гуш даьккхина и йосарш хьама оьттина. «Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахӀ, Аллаху акбар», аьлла, цхьа гранат тӀехь а ихна, шаьш шиъ а и ялх. Цигара хьалха. ЙоӀ стаг я, церан коьрта хьежаре яхьа яхана байракх. 10 миллиард доллар ду шуна, я 100 миллиард доллар ду шуна, дӀагӀо долуш аьлла, кхайкхийча. Церан декъаш боккхуш долу мисканаш. Шайн мэри чу, шайн кера кергена. Ерш тӀе а кхаьчча, и кайф йоьхна. Ерш цо шайна предложить ма дина, оцу яа саго хьаэцна. Дерриг дийнан ган а гуш, цӀий а чӀагӀна, ерш ду шуна шу долларш. Хьо долларш дахьа ца даьккхина шу миллиардаш. ЦӀий а чӀагӀна, цхьа миллион алсам доллар дага а дина. Иштта йижарий, кӀентий, юьртара мехкарий бан, хьасташ юьртара. Вовшах кхин чӀагӀо йина, тӀом бинчу кӀенташка бен маре гӀо ма бац. Хийра боццу шу цигахь. Цо тӀелаьцна, нахкаре хьал дӀалаьцна юьртахула, тӀаккха хӀун до? Хьала. Позиция лаьцна доккху халкъо. Дикка борщ яйчам да. Давай. Домой, оставь шинель, иди домой. Иди. Здесь останутся только те, которые мёртвые. Да, и то сгнившие. Борщ двух лет решит. Аш латичим латичим. Я сам. Домой, Ваня. Пошёл вон. Ваня, хватит. Хватит, нахулиганил, а то в России нечего будет делать тебе, духаяла. Что, Дала герз делар вайгина. Шек тӀама долу. Хьан хьалуш ю Дала. Меллеш. Дика хӀума кер яйтана.